Teresa dwi a dwi'n swyddog cefnogi talent a phrentisiaethau ac nes i gychwyn fel prentis busnes a gweinyddiaeth nôl yn 2019. Non Medi Jones dwi, a dwi byw yn Dramadog efo mhartnar ac wedi cychwyn fy ngyrfa'n Cyngor Gwynedd fel prentis marchnata digidol i byw'n iach a bellach yn gweithio fatha swyddog marchnata, cyfathrebu a gofal cwsmar i byw'n iach. Dwi'n cofio cyrraedd yma a meddwl o'n i'n syth o ysgol yn 18 oed ac o'n i'n meddwl be dwi'n neud, dylai fi mynd i brifysgol, be dwi'n neud, oedolion o gwmpas fi gyd. Ond dwi'n cofio mynd fyny efo rheolwr fi ar y pryd a cyfarfod y tîm i gyd. A reit sydyn nes i setlo i'r byd gwaith ac o pawb mor gysawus efo fi. Pan o'n i'n cychwyn ym mhrentisiaeth, o'n i newydd raddio sydd allan o coleg. Ddim yn siŵr be o'n i eisiau gwneud efo fi'n hyn, ond o'n i eisiau gwneud yr ochr greadigol. Felly nes i fynd syth, nes i dderbyn y swydd fath apprentice marchnata digidol i byw'n iach. So wedi agor lot o ddrysa i fi a wedi dysgu sut mae'r cyngor yn gweithio mewn ffyrdd gwahanol. Ac hefyd, jyst dod i nabod adrannau gwahanol a dod â nhw gyd yn ôl i'r swydd lle dwi wan a gweld sut fedra ni gydweithio, sut fedra ni dynnu gwahanol bethau at ei gilydd i wneud prosiectau ddigwydd. A wedyn mae hynna'n agor gymaint o drysa a dysgu gymaint o bethau newydd. So mae'n job ddifyr a dwi'n dysgu bod newydd bob dydd. A dwi dal i wneud hynny hefyd, blynyddoedd wedyn. Dwi di hollol newid ers cychwyn. Yn cychwyn o'n i'n shei, swn i'n mynd deud bwy ghost. O'n i hollol wahanol i sut ydw i wan. Dwi yn fwy parod i siarad efo bobl wan. Di datblygu mewn ffyrdd o'n i'n mynd disgwyl datblygu. Ond hyder di'r un mwyaf, definitely. A hefyd dwi wedi cael gwneud lot o hyfforddiant gwahanol ar hyd y ffordd. So dwi'n teimlo fatha mewn ffordd proffesiynol dwi wedi datblygu hefyd, dwi wedi dysgu gymaint o bethau. Dim ots bod gynnau'r radd a dim ots bod fi bach hyn, o'n i dal ddim yn siŵr iawn be o'n i eisiau gwneud ac oedd o dal bach yn daunting o cychwyn gyrfa fel a yn y byd cyngor a pobl wedi bod yn blynyddoedd a falle. Ond mi nath y tîm prentisaidd a byw'n iach edrych ar ôl fi yn dda iawn a rhoi fi'n ben ffordd. Do'n am un di byd yn anodd ac yn y byd yn gymlath. Oedd o'n syml iawn ac oedd pawb yna i ateb cwestiynau so gyda ni. Go iawn, ewch amdani, gwnewch o. Os dydi brifysgol mewn ffordd i chi, cerwch i wneud prentisiaeth. Mae di wneud gymaint o wahaniaeth i bywyd fi a mae o di gwneud llwybr gyrfa i fi am fy oes. Helo! Diolch, ydych chi'n iawn? Diolch, diolch i ti. Da iawn, diolch. 2019. Ie, achos dwi'n cofio nain y taith yn deud, ti paper newydd.